Konsellu Munisipál Kombatente Libertasaun Nasionál, segunda ne'e, realiza konferénsia daruak hodi hili estrutura munisípiu Covalima ba períodu 2025-2030. Konferénsia daruak ne'e ho tema Hametin Unidade ba Dezenvolvimentu Nasionál. Biban ne'e, Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Wansoru, husu ba veteranu atu hametin unidade no veteranu tenke dixiplina. Husu ba veteranu sira, primeiru, tenke hametin unidade. Segundu, veteranu sira tenke dixiplinadu. Atu nune'e ita-nia oan no jerasaun sira bele sente unidade pasadu, no bele sente ita-nia dixiplina iha kualkér atividade saida de'it. Demokrasia sin. Maibé dixiplina kuandu la iha, demokrasia ne'e sai anarkizmu. Ha'u hatene ita-boot sira balu tuur iha ne'e idade liu ha'u. Ita-boot sira hatene liu saida mak dixiplina. Maibé komu hanesan ministru, biar otas ne'e nurak, maibé ne'e tenke ko'alia nafatin. Labele fó dalan ba ema ne'ebé la gosta ita atu infiltra tama hodi politiza no azita ita fahe malu. Atensaun didi'ak. Haree ba asuntu veteranus lalika kahur ho polítika. Para. Ita kuandu kahur ho polítika, ita rasik mak sei favorese no dada dalan ba ema seluk ne'ebé uluk lakohi ukun-an, sei mai sobu ita ida-idak, ikus mai valór luta libertasaun nasionál sei lakon iha rai ida Timor-Leste nian. Ne'e di'ak. Governante ne'e fó hanoin ba delegadu no delegada sira atu evita hafahe veteranu sira bainhira hili estrutura foun ne'e. Bazeia ba artigu 34 iha Estatutu Kombatente Libertasaun Nasionál, hodi ko'alia kona-ba devér kombatente sira atu kontribui ba dezenvolvimentu no estabilidade sosiál, no kontinua hala'o atu asegura naran di'ak husi luta libertasaun Timor-Leste. Iha artigu 34 Estatutu Kombatente da Libertasaun Nasionál, ko'alia devér kombatente sira-nian iha ne'ebá atu kontribui ba dezenvolvimentu no ho estabilidade sosiál. Atu kontinua hala'o naran di'ak no asegura naran di'ak husi luta libertasaun ba rai no povu ida-ne'e. Ha'u sempre hatete. Veteranus ne'e la'ós ita-boot sira-nia naran apelidu. Veteranus ne'e responsabilidade. Atensaun, halo didi'ak. Book haree took ita-boot sira-nia sertidaun iha naran apelidu veteranus hakerek iha ne'ebá ka lae? Tanba ne'e responsabilidade. Atensaun, halo didi'ak. Sé de'it. Ema agora daudaun koko problema, ita-boot sira hotu hatene hela katak ida Gil ne'e, ne'e vise-prezidente partidu CNRT nian. Mas ha'u la sai ministru ba CNRT. Ha'u sai ministru ba Kombatente Libertasaun Nasionál. Ha'u-nia naran apelidu ne'e da Costa Monteiro, la'ós veteranus. Veteranus ne'e responsabilidade. Responsabilidade ne'e la presiza de sai ministru mak iha responsabilidade. Maibé nu'udar veteranus ne'e, ne'e tenke lori naran di'ak ba konseitu luta libertasaun nasionál atu hatuur metin iha rai ida-ne'e. Hodi husu ba jerasaun tuirmai atu valoriza. Se lae, ita rasik la valoriza sofrimentu ita-nian, ita husu ema seluk atu valoriza ita. Ita rasik la konsidera no respeita malu. Iha sorin seluk, Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, Vidal de Jesus Riak Leman, mós alerta ba veteranu sira presiza unidade. Biar malu unidade ida-ne'e atu halo uitoan ka barak, ita hotu kompleta malu, to'o ita ukun-an. Ha'u haree prátika ida be rezisténsia ne'e atu lakon. Ne'e para. Se ita mak lakohi rona malu, se ita mak lakohi fiar malu, entaun ita halo sá? Uluk, ami helaran, Xanana dehan tun, ami tun, dehan sa'e, ami sa'e. Ami la halo reklamasaun, bá halo tiha ona. ikus mai mak reklama. Dixiplina hanesan ne'e. Ha'u dehan ba ita-boot sira. Iha 98. Konferénsia Munisipál iha Covalima partisipa husi konferensista ne'ebé mai husi postu administrativu hitu hamutuk ema na'in 350 ne'ebé veteranu ho dedikasaun eskluziva 8 a 15, 15 a 19, no 20 e 24. Konferensista ne'ebé mak partisipa ne'e kada postu ema na'in 50, mai husi postu Fatululik, Fatumea, Fohorén, Tilomar, Maukatar, Suai no Zumalai.